bawb ynghyd, chi gyd yn werth y byd. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Ers dechrau'n bedair oed, atgofion lu gorau erioed. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Lawr yn y derbyn, bu lot o chwerthin, clai lliwio, peintio a dysgu'n dau tri. Ymlaen un a dau, dim mwy o chwarae glai, ond dysgu darllen a sgwennu dydd i. Diolch i holl staff Ysgol Gynradd Tregaron a staff Ysgol Henry Richard am ddysgu fi a rhoi llwyth o brofiadau gwych i fi. Rwy'n teimlo'n lwcus iawn bod fi wedi cael bod mewn ysgol newydd sbon o flwyddyn 5 ac roedd cael ffrindiau newydd o Llanddewi yn grêt. Croeso i bawb ynghyd, chi gyd yn werth y byd. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Ers dechrau'n bedair oed, atgofion lu gorau erioed. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Ymlaen i flwyddyn tri, a'n dal i dyfu. Ond mae 'na sbort i'w gael wrth gamu ymlaen. Tablau a nofio, yw'r gemau i joio. Dyddiau llawn cyffro wrth gamu ymlaen. Hoffwn i ddiolch i bob athro ac athrawes am fy nhysgu i trwy'r blynyddau, ac hefyd hoffwn rhoi diolch fawr i Misus Davies am fy nhysgu i trwy pob blwyddyn oedden ni yn yr ysgol. Diolch. Croeso i bawb ynghyd, chi gyd yn werth y byd. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Ers dechrau'n bedair oed, atgofio lu gorau erioed. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Er ein bod yma llon, adeilad newydd. Hoffwn i ddiolch i'r holl staff sydd wedi fy nysgu yn yr ysgol gynradd. Mae gen i llawer o atgofion da yn yr ysgol, ond fy hoff atgofion yw mynd i Glan Llyn efo fy ffrindiau a bildio raffts a mynd ar y llyn. Ein dyddiau'n derwyn, a ddaeth i derfyn, dyfodol disglair yn To the staff, I want to say thank you for all the things you've done for me in this school. I hope you will miss me when I'm gone. Mae pawb yn barod i gael. I'm going to miss you all, hey Pixie. I'm going to miss you all. Thanks for everything you've done. Diwedd pennod. Daeth pennod blwyddyn chwech i ben. Rhaid cau y clawr. Rhaid tynnu'r llen. Ymlaen yn awr i flwyddyn saith. Mond dechrau y mae'th chwedl faith. Troi tudalen. Bant â thi ar antur newydd. Joia hi. A chofio am holl sbort a'r sbri a fyddi byth atgofion lu. Mae dechrau da i'th stori di, ac rwyt, ei phrif gymeriad hi yn cyrraedd at y trobwynt mawr. Mae newid yn dy drywydd nawr. Is-gymeriadau'n ffrindiau llon yn un ar daith sy'n newydd sbon. Yn deulu mawr, Malen, Macsen, Dafydd, Felix, Ifan, Elen. Tanisha, Tom, Carys, Lleucu, Sylvia, Gwion, Oscar, Finley. Yn rhan o'r criw, Logan, Seren, Nathan, Nicola, Matty, Awen, ac Ellis hefyd, Ianto, Harry, heb anghofio Tyler, Lowri. Eich straeon chi sy'n dod yn fyw, a ti yw'r awdur wrth y llyw. Mae nofel wych o'ch blaenau chi. Ewch yn eich blaen. Sgrifennwch hi. Diolch i bawb yn Ysgol Llanddewi a Henry Richard am helpu a dysgu fi yn y cynradd. Fy hoff atgof fi yw pan dechreuodd fy ffrind gorau, Carys, yr Ysgol Henry Richard. Diolch i staff yr ysgol i gyd am adael i fi cael amser da yn yr ysgol. Fy hoff atgof i o'r ysgol oedd pryd nes i ennill tlws y llenor. Roeddwn i yn gyffroes iawn. Croeso i bawb ynghyd, chi gyd yn werth y byd. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Diolch i pawb sydd wedi dysgu fi yn Ysgol Cynradd Llanddewi ac Tregaron. Dwi ffili aros i mynd i ysgol uwchradd yn blwyddyn 7, ond dwi'n mynd i colli pawb yn y cynradd. Diolch. Ond mae'n bryd croesi'r trothwy a chamu ymlaen. Lawr yn y derbyn, bu lot o chwerthin. Hoff atgof yw ymweld â'r ysgol newydd. Roedden ni mor gyffroes i symud i fewn i ysgol newydd sbon. Roedd yr holl athrawon yn arbennig. Hoffwn i ddiolch i bob un ohonyn nhw. Dysgu darllen a sgwennu i fi. Erioed ti 'ma a diolch i pob athrawon sydd wedi bod yn helpu fi a fy hoff cofiad amser athon ni i Big Pit a oedd pob un yn helpu fi. Croeso i bawb ynghyd, chi gyd yn werth y byd, ond mae'n bryd croesi'r tro. Hoffwn yn gyntaf ddiolch i'r athrawon am bob peth maent wedi gwneud drosto fi yn y blynyddoedd yn yr ysgol gynradd. Mae'n bryd croesi'r trothwy a chanu. Diolch hefyd i fy ffrindiau da am yr holl hwyl a sbri rydym wedi gael. Rydw i'n edrych ymlaen i at mis Medi i gamu ymlaen i'r sector uwchradd a gwneud llawer o ffrindiau newydd. Gemau joio, dyddiau llawn cyffro wrth gamu ymlaen. Diolch i bawb sydd wedi dysgu fi, yn enwedig Miss Davies oherwydd mae wedi bod gyda fi trwy gydol cyfnod allweddol 2. Hoffwn ddiolch i'r holl athrawon trwy gydol yr amser rwy wedi bod yn yr adran gynradd. Rwy'n mynd i gweld eisiau chi yn fawr iawn, ond dal yn mynd i gweld chi gyd. Diolch byth. Ers dechrau'n bedair oed. Rwy'n edrych ymlaen i gwneud ffrindiau mewn newydd yn yr adran uwchradd. Diolch yn fawr iawn am popeth. Er ein bod yma llon, adeilad newydd sbon, ond mae'n bryd I'd like to thank everyone from Llanddewi Brefi and Henry Richard School. Drws nesaf fyddwn ni, achos mae'n bryd croesi trothwy a chamu ymlaen. Ein dyddiau Diolch i pawb yn Ysgol Gynradd Tregaron sydd wedi helpu fi dros y blynyddoedd. Caru chi, diolch! Yn ffrindiau debyg, awn gyda'n gilydd, mae pawb yn barod i gamu ymlaen. Mae pawb yn barod i gamu ymlaen.